Temannya kemana? Temannya? Hah? Udah 800 jadi. Oke guys, ini dikipasin biar kering. Ini juga nah ini monster nyetak undangan. Ini langsung 4 warna guys. Nah, kalau yang itu namanya Mas Penyu, panggil aja dia Penyu. Nah, kalau ini OP, operator mesin pon. Nah, buat dus-dus ya. Ini Mang Pidin, operator mesin SM52 dari Serang. Ini Mang Arsin. Nah, kalau ini desain gratis. Ya. Oke guys, kita ikutin. Dokumentasi yuk, YouTube yuk.
Oke, dengan Mas siapa? Ini namanya Mas apa? Penyu. Ini nih Giant. Nih guys, hasilnya guys. Nih, kalau mau pesan undangan silahkan nih hubungi Heruprint. Nama IG-nya @cetak_undangan_Banten. Ini nomor WhatsApp-nya guys. 081519688155 Jalan Ciracas Selama, depan kampus UPI Kota Serang, Banten guys. Oke, jangan lupa di like and subscribe, komen. Ini seputar dokumentasi percetakan. Ini hasilnya guys. Sebleker. Ini pabriknya di kita ya, di toko Heruprint. Nih, kita lihat review ya. Jadi ini muka ketemu muka. Ini namanya balik bakul. Jadi muka ketemu muka, pantat-pantatan. Ini isinya, jadi yang atas ke bawah, yang bawah ke atas menghadap. Nih. Silahkan guys di order. Ini segini dapatnya 2000 lembar. Kalau yang ini dapatnya 800 lembar.